Тӑвай салинчи культура керменне ҫӗкленӗренпе 40 ытла ҫул иртнӗ. Унтанпа кунта тӗп юсав пулман. Кӑҫал вара культура наци проекчӗпе ҫуртра пысӑк ӗҫсем тумалла. Культура ҫуртне юсама проектпа смета хучӗсене 2 ҫул каялла хатӗрленӗ. Пӗлтӗр Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле кунта ҫурт тӑррине улӑштарнӑ, тулашне йӗркене кӗртнӗ. Саппас электрогенератор лартнӑ. Ҫак тата ытти ӗҫ валли 12 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Кӑҫал вара ӗҫсем малалла тӑсӑлӗҫ. Кӑҫал валли пирӗн ҫак юсав ӗҫӗсем районти культура ҫурчӗнче палӑртнӑ. Вӗсем шалти пӳлӗмсене ремонт тӑвасси, пӗтӗм электрооборудование, электроснабжение, отопление, водоснабжение, водоотведение, вентиляци вӗсене веҫ ҫӗнӗрен тӑвасси. Ку ӗҫсене ӗнтӗ пирӗн федераци бюджетӗнчен национальный наци проекчӗпе наци проекчӗ культура укҫа выделять тунӑ. 22 миллионлӑх. Ун шутӗнче ӗнтӗ 21 миллион федеральный бюджетран. Шалти пӳлӗмсен отделкӑсӑр пуҫне ытти ӗҫӗсене пурнӑҫлама тытӑннӑ. Подрядчик вӗсене 1 сентябрьччен туса пӗтерме шантарать. Ытти ӗҫӗсене ӗнтӗ отделкӑпа 15 июньччен объявлять тапӑр аукционне. Ҫак ӗҫсене туса пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ пирӗн районти культура шайӗ малалла та малалла та аталанасса шанатпӑр.